s'il vous plaît. Sí, después de adelantar todo.
Meteros ahí dentro. Los tres, venga. Mira la moto eléctrica. ¿La oyes? Sí, pues es de Limoinsa o no. Está igual en la Super Enduro que sí, con algo que lleva más de Deja alguno que vaya a echar como un menú. ¿Dejamos a este que pase por donde quiera? Sí, venga, siéntate, a que no aguantas, sentado. Venga, siéntate, bombero. Venga, Rubén, tira, venga. Quieta ahí, bombero. Mira, mira cómo hace como los chicos le caen. ¿Quién es este? A ver, ¿dónde está? A este no le digas nada, ven aquí, bombero, ven. Que no puedo estar de ahí. Ven aquí. Siéntate, mira, 5 euros. No, que son los de las ventas de España. Oiga, que no. La derecha, Es que este no. A ver, a ver. Upa. Vale, muy bien, va.